tsoom phooj ywg nyiam qaib dib saum na. Ntsia seb tus qaib no yuav qua li cas na. Tus qaib no yog xab qaib qus no na. No yog tsis tseem xab qaib qus no ces ntshe lam tsis qua xwb, yuav sab Vias no no na. Ntsia seb nws yuav qua li cas. Hawj kawg thiab na. Yuav thaum me me tas zog los twb yuav 50 60 phav no na, thaum qhov daug ntawd na. Ib zoo tas tas, ib tsuam zoo kawg kiag. Muaj cov plaub los chawj ib kuj los zoo kawg li thiab. Thiab kuv mam tsom kab taw rau peb saib na seb zoo cas na. Tus no mas yog tsis tseem xab qaib qus na, xab qaib qus pom ob los yog pom peb ntawd. Tsis tsaig khoob tiag tiag tus, yog qua zoo mas tuaj xwb tus no, ib ces tsuas zoo tau no xwb. Thwb no yog thwb nplai taw du lug na xwb. Tsis tseem xab qaib qus no ces nplai taw du yam cov leej txiv na. Ua tsis sib na, seb puas na, tsis lam tsis qua xwb, yog tus no yog xab qaib qus qua thiab qua thaum sawv ntxov xwb. No yog cia tsaws thab kiag no puas qua ne.